Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҵара аминистрра ақәҵарала ашколқәа рҟны иалагалоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы есышықәсатәи аԥышәарақәа. Амилаҭтә библиотекаҿы хышықәса аҵәахырҭаҿы ишьҭаз ашәҟәқәа аздырхиоит аԥхьарҭатә залқәа рахь рцәыргара. 100-ҩык рҟынӡа аспортсменцәа рхы аладырхәит каратэ киокусинкаи азы иаарту жәларбжьаратәи атурнир. 2015-2017 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа анагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны аремонти аиҭашьақәыргылареи аргылара ҿыцқәеи ирылаҳәо аконкурс аиҭакрақәа алагалоуп. Арҽеирақәа инарықәыршәаны аконкурс зҽалазырхәуа аҵыхәтәантәи хышықәса иалагӡан русуратә ԥышәа ҳасаб азухоит. Арзаҳалқәа рыдкылара аҿҳәара даҽа бжьымшы ацҵоуп. Аԥыза-министр идҵа ҟаҵарала Рафаель Амԥар абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп. Рафаель Амԥар аколлектив дыдирдырит аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Гәдоуҭа Лыхнытәи абжьаларҭаҿы ишьақәыргылахоит амашьынақәеи ашьаҟауааи рныҟәара ҳәа ақәызҵо асветофор. Ари аҭыԥ аҿы еснагь амашьына рацәа еилысуеит, хымҩак злеихдо ала. Актәи Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рахь ицо, аҩбатәи Гәдоуҭа ақалақь ахь уназго амҩа, ахԥатәи амҩа хада. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥшьгарала ихацыркыз асветофорқәа рышьақәыргылара аус хрыкәшахоит март мза алагамҭаз. Амашьына иақәтәоу роума, шьапыла ицо иаауа роума, рызегьы иргәаԥхеит. Абри макьана иаламгаӡацт, аха уамак мчыбжьыкгьы иадхалаӡом, иалгоит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абри зхы еидкыланы, згәы еидкыланы, зԥара еидкыланы, абри Гәдоуҭа перекрёсток Лыхнинский ҳәа ирҳәоит, Гәдоуҭа абжьаларҭа, шәарҭа ҟамло иаҳзаазҵаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Асветофор ргылазар ахәҭеижьҭеи уажәраанӡагьы ибзианы, цәгьала ҳманшәалаӡамызт. Ара ижәбоит заҟаџьара аиҩшарақәа амоу, иаҳцәыуеит дыҩны абжьалара, даара ҳарманшәалоит, ус ҳахьықәло ҳдыруеит, ҳцашьа ҳдыруеит. Ажәытә правила зыҟаз еиԥшҵәҟьа иҟалоит, шьҭа егьи ԥсуаҵасҵәҟьа ҳанын. Ҳаибаҳаҭыруа ҳгылан, аамҭагьы ҳцәагон, ҳагьеиланархон. Иван Папаскир ихьыӡ зху амилаҭтә библиотека иазааргеит ашәҟәқәа зықәдыргыло амаҭәахә. Хышықәса аҵәахырҭаҿы ишьҭаз ашәҟәқәа иаздырхиоит аԥхьарҭатә залқәа рахь рцәыргара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Амилаҭтә библиотекаҿы хышықәса инарзынаԥшуа акапиталтә усурақәа цон. Уи аамҭазегьы абиблиотека иахьыԥхьаӡало ашәҟәқәа аҵәахырҭаҿы ишьҭан. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь абиблиотека иазааргеит ашәҟәқәа зықәдыргыло. Уажәы амилаҭтә библиотекаҿы ицо аусқәа даара ихадоу, актуалра змоу апроцедурақәа роуп ҳазхысуа. Иахьа аколлектив зҿу убри ауп, 11 ҟәша амилаҭтә библиотекаҿы иҳамоу афондқәа зегьы-зегьы рықәыргылара ҳалагеит. Уи зыхҟьаз убри ауп, иааит иахьықәҳаргыло астеллажқәа, иахьабалак иргылоуп. Зынӡа 450 000 инарзынаԥшуа ашәҟәқәа аус рыдулара аҭахуп. Абиблиотека аусзуҩцәа нап адыркит ашәҟәқәа изыхәҭоу амаҭәашьарқәа рхархәарала ррыцқьара. Коробкақәа рҟынтәи иҭаҳгоит абас, ишыжәбо еиԥш, даара иҟьашьқәоу ашәҟәқәа ыҟоуп, убри азыҳәаны акислотақәа иара иахәҭоу, иара иақәнаго ҳамоуп. Акислотала иаҳрыцқьоит, нас абри агрибок ҳәа изышьҭоу, агрибок амаҳхырц азыҳәан глицерин ҳәа иҟоуп, иара иатәуп ашәҟәқәа ррыцқьара, убри ала иаҳрыцқьоит. 37 мзы ашәҟәқәа шьҭанаҵы урҭ аахаӷәӷәа роуеит. Иҟоуп иузеиҭашьақәмыргылогьы. Аиҭашьақәыргылара рҭахуп 11 фонд ирыҵаркуа ашәҟәқәа. Уахь иахыԥхьаӡалоуп зԥыхьашәара уадаҩу алатын графикала иҩу ашәҟәқәа. Абиблиотека иамоуп аҟәшақәа рацәаны, аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп аҳәаанырцәтәи алитературеи Аԥсны иҭыҵуаз агазеҭқәеи ажурналқәеи ахьеизго аҟәша. Абиблиотекаҿы еиҿкаахоит уи зыхьӡаху ашәҟәыҩҩы Иван Папаскир изку ауада. Асмаҭ Чакриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵара аминистрра ақәҵарала аԥсуа школқәа рҿы аԥшьбатәи аклассқәа инадыркны 11-тәиқәа рҟынӡа иалагалоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы аԥышәарақәа. Иалагало аиҭакра иалнаршароуп аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхра. Ашколқәа рҿы ари ақәҵара ҿыц шрыдыркылаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа школқәа рҿы актәи аклассқәа инадыркны аԥшьбатәи рҟынӡа азҵаара апроцесс мҩаԥысуеит аԥсышәала, анаҩс ахәбатәи акласс инаркны апрограмма аҽеиҭанакуеит, амаҭәарқәа реиҳарак урысшәалоуп ишыҟоу. Ахәыҷқәа аԥышәарақәа рҭиуан 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҟынтә ихымԥадатәиуп ахатәы бызшәазы аԥышәара, егьырҭ ахәыҷқәа рхатә гәаԥхарала иалырхуан. Сынтәатәи аҵара шықәса инаркны аԥышәарақәа ҟалалоит есышықәса. Макьаназ аԥсуа школқәа рҿы мацара, уи аҩыза ақәҵара рыдыркылеит аҵара аминистрраҿы. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аҟны еиҿкаау аколлегиа алахәылацәеи араионтә аҵара ҟәша аиҳабацәеи ҳареи аԥышәарақәа ралагалара шаҭаху. Уи иаанагоит иара аҵаҩы ашықәси рыбжьара, аҵара шықәс абжьара ииҵаз, ишьҭихыз адыррақәа рышьақәырӷәӷәара. Аԥышәарақәа рзы азҵаарақәа мазеиуп аклассқәа зегьы рзы. Ахәыҷқәа уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа ирылагар рылшоит. Арҵаҩцәа ргәаанагарала аԥышәарақәа рымҩаԥгара уадаҩра ҿыцк цәырнагом. Ахәыҷқәа шықәсык изхысыз ибзианы игәныркыларц азы иахәҭоу акы акәны иҟоуп. Ҳбызшәеи ҳлитературеи ииашаҵәҟьаны ган рацәала ҳхәыҷқәа аԥсҭазаара рызҭо маҭәарк аҳасабалагьы ҳбызшәеи ҳлитературеи аԥсы ахалоит, аԥсы ҭалоит ҽакала. Ҳхәыҷқәагьы ииашаҵәҟьаны рдыррақәа аҵара шықәса азыҳәан ҽакала иазнеип, ишьақәдырӷәӷәап, гәҽанҵара роуп ари нахысгьы. Ахәыҷқәа ракәзар, аԥышәарақәа ирыцәшәаӡом, дара еилыркаауеит уи ҵакыс иамоу. Иаҳцәыуадаҩӡам, избанзар, ҳара ҳхатәы бызшәоуп, есышықәса аҭира ҳазыҟаҵоуп. Ахатәы бызшәазы есышықәсатәи аԥышәарақәа рыдагьы аҵара аминистрраҿы ргәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа аурыс школқәа рҿы урҭ ралагалара, анаҩс егьырҭ иаҳа иаҭахны ирыԥхьаӡо амаҭәарқәа рзгьы. Ҳҽааны ҳгәы иҭоуп Аԥсны аҭоурыхи, иҟалап аҳасабрагьы аматематика алаҳгаларц ҳәа. Ари аҭагылазаашьа ҳара даараӡа ацхыраара ҳанаҭоит ҳәа ҳгәыӷуеит аҵаратә процесс аиӷьтәра, аҵаҩцәа рдырра ашьҭыхра. Зыӡбахә ҳәоу аиҭакрақәа ашколқәа рҿы ахатәы бызшәеи иааизакны аҵарадырреи аҩаӡара ашьҭыхра хықәкыс иамоуп. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп ақалақьтә амаҭәартә олимпиада. Уи алҵшәақәа рыла еилкаахеит анаҩс ареспубликатә олимпиадахь инашьҭхьоу аҵаҩцәа. Рхы бзианы иаадырԥшит Аҟәатәи ашколқәа 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Иалкаахеит 140-ҩык. Урҭ роуп имҩаԥысраны иҟоу ареспубликатә олимпиада Аҟәатәи ашколқәа рҟнытә иалахәхо. Аолимпиада мҩаԥызгаз Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭаҟны ишазгәарҭаз ала, ахәыҷқәа адырра бзиақәа аадырԥшит. Ашкол аҿы ирҵоу амаҭәарқәа зегьы рзы имҩаԥгоуп. Уи аԥсуа бызшәеи алитературеи, аурыс бызшәеи алитературеи, насгьы аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы, уигьы хазы имҩаԥган, аурыс бызшәа иаурысым ашколқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рзгьы хазы имҩаԥган. Нас биологиа, физика, химиа, аматематика, аҭоурых. Иара убас имҩаԥган абри аҩымшк ирҭагӡаны аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рзынгьы олимпиада ахатәы бызшәеи, нас аматематикеи рзы. Иҟоуп ахәыҷқәа ҩба-хԥа маҭәар, ԥшь-маҭәарк ирылахәыз, ыҟоуп убри аҩыза ахәыҷқәа. Сара даара сеигәырӷьоит абас иҟоу ахәыҷқәа ахьҳамоу, убыс рхы бзианы иаадырԥшит, адырра бзиақәа аадырԥшит. Ашәахьа ашьыжь ақалақь Гәдоуҭа игылоу ахәыҷбаҳча амца акит. Амцарцәаҩцәа ирласны иахьааз иабзоураны актәи аихагыла ԥырхага амоуит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь ахәыҷбаҳчахь зхәыҷқәа аазгаз аҭаацәа ашҭа ианааҭала ираҳаит абылфҩы. Руаӡәы аҩбатәи аихагыла данхала ибеит ашә џҩаны ишыҟаз. Ауада даныныҩнах, ҩ-каруаҭк алҩа рхылҵуан. Шьжьымҭан асааҭ 10 ҟамлаӡацызт. Исарҳәеит, пожар ҟалеит ҳәа. Апечкақәа зегьы ҳарцәеит. Ҳааит, пожарная ара игылан, ҳаныҩнал, уҩнало иҟаӡамызт, ижәбоуп зегь еиқәаҵәаӡа. Ахыбра зегьы амца иахьамҽханамкыз зыбзоуроу амцарцәаҩцәа лассы иахьааз ауп. Аха убас шакәугьы, ахәыҷбаҳча аиарақәеи ахәмаррҭеи ахьыҟоу аҩбатәи аихагыла иаиуит аԥхасҭа. Алҩақ иагеит аҭуан, аҭӡамц, акаруаҭқәа, ахәыҷқәа рыхәмаргақәа. Пожарникцәа ус рҳәеит, ара ахала амца амкӡеит, аӡәы амца иаркит. Иаҳбеит ашә ԥҽны исыҩналаз. Ус гәҩарас дшәымоума, иҟазҵарыдаз абри? Сыздырам. Ус аӡәгьы дсымам. Гәдоуҭа Ешба имҩаҿы игылоу ахатәы хәыҷбаҳча «Софиа» 5 шықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи. Арахь иныҟәоит 3-4 шықәса зхыҵуа 20-ҩык ахәыҷқәа. Иҟалаз ахҭыс уажәы амцарцәаҩцәа иҭырҵаауеит. Анаҩс Гәдоуҭатәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара нап анаркуеит. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Очамчыра ақалақь акубок агаразы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазкыз каратэ киокусинкаи азы иаарту жәларбжьаратәи атурнир. Аицлабрақәа еиҿнакааит араион ахадара, аҿари аспорти русқәа рзы аҟәша. Атурнир амҩаԥгара афинанстә цхыраара арҭеит Очамчыра араион анапхгара. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазкыз атурнир Очамчыра имҩаԥган иаҳхысыз ашықәсазгьы. Усҟан аицлабрақәа рымҽхак рацәак иҭбаамызт, иалахәыз акомандақәагьы рхыԥхьаӡара рацәамызт. Сынтәатәи атурнир еиднакылеит акомандақәа жәба. Урҭ рахьтә ҩ-командак ааԥхьара рыман Урыстәылатәи ақалақьқәа Ростов-на-Дону, Шәача рҟынтәи. Атурнир аартра мҩаԥысит аныҳәатә гәалаҟазаара аҵаны. Аицлабрақәа ирылахәыз аспортсменцәеи иахәаԥшырц иааиз ари аспорт хкы абзиабаҩцәеи рҟазара ддырбон аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәа. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Аҳәба атурнир аартраҿы дықәгыло аспортсменцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Ҳаҭыр зқәу, иахьа Очамчыра ақалақь аҿы иеизаз, иахьа еиқәшәаз абри актәи апрезидент изку атурнир есышықәсаҵәҟьа иҟаларц азыҳәан аџьабаа дызбалаз зегьы ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Егьыс иахьа иааиқәшәаз зегьы ишәзеиӷьасшьоит абџьар бзиақәа, аԥхьаҟа иааира дуқәа шәеиԥшзаап, мҩамш шәықәла. Каратэ киокусинкаи азы Аԥснытәи Афедерациа ахада Витали Читанаа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ари аспорт хкы еснагь ахаҵгылара шаиҭоз. Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит ас ҩаӡара ҳаракыла атурнир еиҿызкааз зегьы. Аҳәынҭқарратә гимн рҳәаны абираҟ анышьҭырх анаҩс ииасит зегьы ргәы хыҭхыҭуа иззыԥшыз аицлабрақәа рахь. Сынтәатәи жәларбжьаратәи атурнир иалахәын 100-ҩык рҟынӡа аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи. Дара еиндаҭлон акапантә категориақәа 38 рҿы. Аицлабрақәа мҩаԥысуан акыр аинтерес рыҵаны. Аспортсменцәа зегьы рҽазыршәон аԥхьатә ҭыԥқәа ргара. Аицлабрақәа реихшьаала ҟаҵо аӡбаҩцәа актәи аҭыԥ анаршьеит Аҟәатәи акоманда, аҩбатәи ргеит Очамчыра, ахԥатәи иаԥсахеит Агәыӡератәи аспортсменцәа. Аиааирақәа згаз зегьы иранашьан акубокқәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы қәҿиарала имҩаԥыжәгааит, аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи шәыцзааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иацу аҳауа ԥхарра абзоурала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиҵом. Аҳауа ԥхарра ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥша аласра ахырхарҭа маншәалахоит 5-7 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиҵом. Лаҭа уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиҵом. Афон Ҿыц уахынла 7 градус, ҽынла 17 градус. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхарра уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 9 градуск. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 75 сантиметр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Ажәлар разгәаҭара. Ашьыжь аҳәыҳәқәа рыбжьы шәаҳауазар, амш бзиа иазҳәоуп. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, уаҵәынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.